Asli ini keren banget ya. Ini udah setahun lebih aku pakai ini guys, dan masih awet ya. Nih, keyboard Lexus ya, KX5 ya, Heroic guys nih. Nah, bentuk kayak gini. Wah, asli awet banget ya. Ini ada standnya juga ya, nih. Ada standnya kayak gini guys ya. Jadi belakangnya bisa tinggi kayak gini. Nah, tuh ya. Dan ini udah Type C juga nih. Nah, udah setahun lebih loh aku pakai ini, masih awet loh. Masih utuh semuanya, nggak cacat dipakai. Mantap banget ya. Nih, ya kita colok ya. Nih, langsung aja dicek out di link video sini guys, supaya kamu dapat potongan, dapat diskon ya. Nah, mantap banget. Kalau kamu dapat promonya, langsung aja dicek out, mumpung stoknya masih ada guys.